perempuan. Iya, lantaran perempuan. Lantaran perempuan dia kata. Lu ngapa orang nyari perempuan lu alang-alangin, panggilin, ntar gua panggilin. Nah, dia kemarin nyari minyak. Ngapa jadi nyanyi? Nah, tadi abang bilang kemarin nyari perempuan. Ih, perempuan yang jadi temenan. Emang perempuan di sini banyak, enggak gua perempuan. Oh iya, bener juga nyanyi. Tukang masak di dalam perempuan. Iya. Terus? Udah barang tentu tuh perempuan punya nama bukan? Oh iya, sebutin namanya. Sebutin namanya. Biar enak Bang Pian yang sebutin. Nggak boleh. Siapa? Neneng Humairo. Oh, Neneng Humairo yang kemerah-merahan. Iya. Lah, Jadi ada abang. lah iya. Namanya siapa ya? Lah, kagak kenal. Bang Pian. Bang Pian kalau Iya. ngomong yang jelas, yang tegas, lugas, terpercaya. Asal tahu aja di sini Po Neneng ada dua. Terus? Yang satu anak juragan saya, yang satu tukang gado-gado. Nggak menjadi tukang tadi nyai, sekarang tukang gado-gado. Udah barang tentu tuh perempuan punya orang tua. Oh, maksudnya sebutin siapa babanya tuh Lah iya, anaknya. jelas. Nih saya tanya nih yang Bang Pian, disebutin. Kalau abang nanya lagi saya gampar ntar nih. Jangan main gampar aja. Lah bukan nanya mulu. Neneng binti siapa? Binti Haji Umardin. Oh. Oh, anak juragan saya. Lu udah barang tentu orang jualan nih tukang gado-gado. Yang cakep, Yang cakep yang foto. foto, Iya. yang pelan. Lah, iya. Bang Pian kagak salah beli lemari, tapi sayang rusak daun pintunya. Buang beli lagi yang baru. Kagak salah Bang Pian datang kemari, tapi sayang empok neneng udah saya yang punya. Waduh. Salah alamat, mending pulang saya ongkosin 1000. Lah, mana sampai jadi negara kemarin 1000. Naik odong-odong. Bang, si Neneng Umairo udah yang punya terusin apa jangan? Terusin aja. Terusin. Balik lagi dah kau jadi belakang enak. Jauh. Gimana bang? Kalau kata orang jadi negara terusin. Terusin. Iya. Pantang mundur. Pantang mundur bagaimana? Mau mundur banyak orang. Iya. Maju. Wow. Nah jadi kalau emang tuh udah berjingkrak-jingkrak ke langkain jalanan, udah barang tentu jalannya berbatu-batu. Iya. Kalau emang Bang Pian pengen nikahin buat duduk di atas pelaminan, nih lu langkain dulu, jaga-jaga kampung saya tuh satu persatu. Saya pengen tahu. Nih paling lagu. Paling lagu. Ganjelan jemuran. Eh bang, kelapa buat tancap belati ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jagoan gue udah kejam mati nih dia jurus pukulannya. Tuh bang. Awas bang, tadi pagi kambing bunting sama dia. Waduh. Udah. Dulu. Jangan banyak-banyak ntar lu nyontek. Boro-boro nyontek, gua mau tanya tuh udah joget-jogetan juga. Buset joget. Itu silat main. Silat. Di Jatinegara silat kagak ada yang begitu. Ada yang gitu. Iya. Bagaimana gue pengen Silat. Begini kayak gojok kaplek. Itu silat, Ji. Yang bener aja. Itu silat. Jangan salah tuh udah lebih satu persatu. Kalau dulu ada pin satu persatu. Di dalam batu-batu. Bang Pian juga bilangin batunya batu kali. Kalau emang syarat itu kudu lebih satu persatu, Bang Pian juga mau jago yang berkelahi. Mana gue pengen tahu jawabannya. Bu, ini anak siapa ini, Bu? Eh kemana anak jalan lurus? Kampung Rawe di Semangka. Kebun nanas jalannya lurus ke kampung Rawa di Semangka. Eh kalau saya namanya dulu ada perawan dari Semangka. Pinggiran. Man. Bang Pian ada itu. Tuh, Bang. Gila. Masuk, masuk. Biarin kita nonton anak sama bapak berantem. Kalau bapak mah di rumah, di sini mah lagi nyari duit. Lu gimana aja kita acting. Bang, kalau ngomong gue SMS dulu. Apa lu kata? SMS dulu. SMS ini tahun 2013, anak itu udah tahu sekarang zamannya BBM. BBM. Apaan tuh BBM? Lu tahu kagak BBM? Kagak tahu. Bahan bakar minyak. Bahan bakar minyak. Mana dia? Enggak, biarin dia. Abang mau ngelawan saya? Iya, Kak. Apa abang benar-benar mau ngelawan saya? Waduh, Bang Pian, saya ini pantun buat Bang Pian. Bang Pian dulu rawe tempatnya angker, sekarang rawe tempat pemancingan. Bang Pian kalau bawa jawara, bawa yang keker, dan orang cacingan. Dikatain. Dikatain. Bilangin. Bilangin. Abang tuh malu. Lu sama rumah gedong di pinggir jalanan. Ayo kata badan lu gede, udah botak yang mana? Waduh, abang jaga nih hari mau putar-putar saya. Bang naik perahu ke banjir kanal, banyak ikan mujair yang pada mabuk. Saya tahu abang Jawara terkenal, tapi sayang setiap buang air abang kagak pernah cebok. Tiga banget. Bang Ekon mau basah, Bang. Bakti mau nyentar. Gua kata juga apa? Lu suruh jagan kebun juragan lagi dah. Peci baru kelinsan. Pulang, Jadi dia pulang nih, Bang. pulang. Mohon maaf kalau saya kalah, Bang, ya. Terus aja, Bang. Bang, gimana bang? Apa juragan saya udah boleh masuk? Waduh. Ntar dulu. Jadi apa anak perawan? Nenek-nenek lu jelek belum sama gua. Maaf. Main dengan nenek-nenek. Pulang lah. Dia jauh-jauh dari Jatinegara lu suruh pulang. Iya. Sembarangan banget kalau ngomong. Lu yang mau pulang. Gua kagak mau pulang. Waduh, nantangin gua kalau gitu. Nah, jadi, Pukul gampang, pukul geromong, dipukul sekonyong-konyong. Lu di depan gua jangan ngomong tak gua pukul gua ulu-ulunya. Lu tahu ulu-ulunya? Ulu lu monyong. Serius, pasar mau kami cuma satu malam minggu. Dua kali dia. Kalau ngomong sama gua jangan setengah hati, kalau gua gampar bisa sana. Lu tahu gak? Gua gak tahu. Lu tahu? Gua gak tahu. Coba bang. Kenapa? Galak banget dia kecil. Oh, dari pagi belum makan. Terang tang tang tring ting ting terung tung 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 tung. Ah, buset, panjang amat. Lu ngapa? Gua liat badan lu kayak kentang, badan lu kayak cacing, muka lu kayak lucu. Monyok nih. Bentuk giginya. Bentuk giginya. Marah, awas. Saya ngomong lu. Dan lu, tadi juga. Dukun mukanya. Bang Martin nyari. Berantem kalah. Gua mau bayar, gua udah tambahin nyari. Kita tambahin. Minta tambahin. Gua tambahin. Bener. Benar. Tabokannya. Gimana bang? Bagaimana apanya? Apa? Manggat pulang. Minggat. Mangga? Apa mangga? Minggat. Minggat cari minggat. Udah diganti. Ngomong gede salah. Gua nggak bisa ngomong minggat. Nah itu bisa. Contoh. Ujung. Gua kah? Pulang. Gua kah? Bener kalau pulang. Lu bagaimana dia mau pulang? Gua belum dibayar malam itu monyong. Belum dibayar ini. Enak aja. Udah mau gua lunas. Lah gua belum dikasih. Belum dikasih. Kasih masuk buru-buru. Eh, kenapa begitu aja lu? Kenapa? Eh, kerukut kampung kuning, pohon kuning di dalam gua. Maksudnya? Nah, lantaran gua takut sama lu jadi berani. Mana? Tuh. Calon bini gua. Tuh kan, modelnya begini nih orang. Besok-besok kenalin yang palingnya kecil. Kali banyak. Iya pikiran kagak. Ya lu tahu. Orang bini orang yang tarik-tarik aja. Kan, jangan perawan. Oh masih perawan. Ini pacarnya. Wah. Begitu. Begitu pulang. Kalau kata si Pian bila mana abang mandang terang bulan, udah barang gerbang bulan boleh saban. Bang, si Pian tahu abang di Cibubur jagoan kegelang tapi bang nyari berada sama saya pala bang sini bilang. Abang Sakti. Gua santet malam. Gue dia. Oh, bapaknya dukun. Lu tahu aja bang dukun. Dukun santet. Dukun beranak. Dukun beranak dan lagu-lagu di mari. Lu mau ngapa? Mending lihat selangkangan perempuan dong coba lu. Ini orang di pantun ini anak bebek bawa palu. Anak bebek bawa palu. Iya. Lu Jelek lu. Eh, buset. Tono. Ngatain doang. Eh bang, di pinggang gua ada golok, lu jangan suka macem-macem. Terus Golek tampang lu udah goblok, muka lu kayak TB macem. Mana? mau ngapain gua macem-macem? Ya, Mendingan juga gue liatin lu diemin. ya. Lu kata tak mau kita bacem. Benar. No, pagar ayu baju hijau bisik-bisik minta diciumin. Lu bukti kemarin. Awas. Musiknya suruh ganti. Suruh ganti. Noah. Oh, ada judulnya. Ada judulnya. Apa? Separuh otakku. Lu kata ada panas. Orang kagak temen gue lu gini-giniin bukan reda. Apa-apaan temen gue lu gini-giniin. Kan kagak boleh sih orang digini-giniin kagak boleh orang. Di jalan sama gue di rumah bareng. Gua berkelahi di palang itu beneran. Lu beneran beneran Ayo begitu menyong. Ini hari bayangkan beberapa palanya hancur. Kagak berani pulang. Gua masih berani. Kagak takut. Gua masih takut. Sekali lagi saya tanya sudah nih. Gua masih berani. Abang kagak nyesel. Apa? Lalu di rumah bini abang jadi. Jadi apaan? Ya jadi janda monyong. Jadi apaan? Anak gua baru 3 bulan. Lah, ngaku lu. Kasian. Ini gantian. Orang kalau dulu gede sawer kayak sawer. Kalau dangdut pada nyawer semua. Gua kata mah hebat, apa kata hebat. Kalah-kalah juga. Apaan? Mulut doang pada gede main kalah-kalah juga. Oh, bener-bener. Siapa nih? Apa nih? Siapa yang judulin gua pakai pisang? Gua. Lu, lain kali jangan pakai pisang. Apaan? Ketupat sayur.